Aleluya. Lugudime te avel amaro Yesus, amaro împărato, kai del ame mango te jas angle, e vorba e juvindi. Ajes e vorba avel tumenge anda Jan 3:35. Penge sai bardia o Moises le sapes ando desierto, kadia trubul te avel vazdino o Shav le Devlesko, te sai ajes avela ame skepimos. Penge kon pachala avela les skepimos. Ame sam manus kai pachas ke o Kristo dia pesko traio, te sai lel amaro bezekh, te sai avas ajes skepime. So kerdia Moises ande kodia vriamia? Ando Números 21:7 phenel amenge ke phirelas o foro de Israel, ai anklesto anda Egipto, numa serdia pe palpale ando Egipto so sas les. Ai dine duma pa o Del. Ai avile sapa, ai dandarde le. Ai avile ka Moises, penge: De duma le Devlesa, dikh ba, ke han ame le sapa. Ai lea dia duma Moises le Devlesa, ai phendia leske o Del, penge: Le ek sap, ai vazde les. Ai kon avela dandardo kata sap, te dikhel po sap, ai avela sasto. O sap reprezentil, phrala, o bezekh. Ai o Kristo lea o bezekh po trusul pal amende. Dia pesko traio, ai haladia ame peske ratesa. Ajes, phrala, mangav dikhas e chipta, ai boldas palpale. O sap kai lashardia Moises, kai vazdia, sas harkuno. Ai so simbolisilas? Simbolisilas o bezekh. Kana dikhenas pe kodo sap, sastionas. Trainas. Ajes, phrala, o Yesus, o Shav le Devlesko, sas vazdino. Ai dia pesko traio, shordia pesko rat, te sai lel chiro bezekh, te sai sastiarel tu, phrala. Ajes o Jesus mangel te del tu traio nevo. Ajes o Del mangel te kerel trin djelia amensa. E pervo djela, phrala, mangel te avas constituidos, constitution, te avas ande ek than pe yek gindo lesa, pe yek drom lesa. E duito djela, phrala, te avas liberaduja. Te na mai avas phangle kai lumia. Te avas liberuja, te rodas les ando duho ai ando chachimos. Ai e trito djela, phrala, si te restablesil ame. Te thol sa po than so zumadia o dusmano te zatril, te nimol. Ai kodia mangel o Jesus ajes tuta. Te mekes tu pala leste. Te aves pe gindo lesa. Te liberil tu. Ai te restore you, phrala. Mek tu pala Jesus. Mek tu pala lesko rat, kai halavel tu, kai del tu traio nevo, phrala. Ajes aven dikhas pe leste. Aven dikhas leski mila. Aven dikhas leski grasia. Aven dikhas lesko volimos. Ajes o Jesus phenel tuke ke kamel tu. Ke vo mangel te lel cho bezekh. Numa dikh pe leste. Mangav rujima tusa, phrala, ajes. Aven vadas rujimos. Aven mekas te kerel vo so mangel ande amaro traio. Muro dar, imperatone, avas angla tute ajes. Ai mangas tutar, Devla, te avas tusa pe yek drom. Pe yek gindo, muro dar, en kontakto tusa, muro dar. Te avas liberuja, muro dar, te na avas phangle ka khanchi. Te na mai dikhas palpale, te dikhas pe tute, Tate. Halav ame che ratesa. Uzar ame, muro dar. Sa so zumadia o dusmano te nimol, te zatril, tho tu palpale po than, muro dar. Lugudis tu, imperatone. Dikhas pe tute, muro dar. Ai janas ke lian o bezekh pe tute te halaves ame. Ai naisis tuke, Tate. Barardo te avel cho anav, imperatone. Amen. Nais tumende kai dikhle kacha chipta. Lugudime te avel amaro Imperato o Jesus. Amen.